Hai bayarok, norok naitong Kokborok Kothoma YouTube channel. Haidi hinkhe haino tongte tongte kaisa Kokborok kothoma belaino khwnatok. Tai o kothomano khwnakha hinkhe belaino swrwngmung manano. Tai o kothomani mung wngkha nijini tongmung baino niji manjago. Wanjwi bai hinkha hinkhe nijer bebohar nijer porichoy. Phaidi hinkhe kothomani bwkhak. Kaisa parao belai kheno gwnang, belai kheno nok naithok, belai onek rang ri kwbang, belai kheno gwnang tongo. Tai bini nogo khoroksa bura horsani horo phaiwi nai bono sapainani nangkha je, tini hor to ani belai kheno bejua wngkha, tai ang bo jaga thwi thanai, tai bo jaga tongwi thanai, ang tini horsani bagwi par wngna bagwi hinwi nai o gwnang setno sawi koinani nangkha, nini oro ang tini horsa kunu mote tongwi da thangmano hinwi nai o gwnangno saka. Tai o gwnang saka, nono ang bahai bisas khainai, nwng sikok dang tongkha, mangkhok dang tongkha, tai nono naikani sabo khlai manai, tai nwng ani manwirok talang thang khe ani upai tamo wngnai, nono ang obo siniya, nono ang bahai bisas chai manai, hinwi nai a gwnang bai sai rwjakha hinkhe no o bura belai kheno dukhu nangjakha, he Ram Ram hinwi bo khunju romwi nai bo bwkha dukhu nangjagwi bono khulumwi a nokni nongkhorwi phainani nangkha. Tai hakhe phaikha hinkhe no bo himte himte khe bo belai kheno bwkha dukhu nangjagwi phaikha, chini bororok aswk khe samung nangya kwrwi borokno, tai aswk khe tini horsa laina bagwi se bo ano sikok mangkhok hinwi uansuknani nangkha. Tai abo hairok uansukte uansukte khlaiwi bo nogo phirokna phaikha. Tai nogo phirogwi phainani hinkhe bini kaisa bolong, onek bolong kotor par wng phainani nango, tai bo chalkho. Tai himwi phaite phaite hinkhe no belai kheno mwnagwi nai nobar watwi phaikha. Tai haite tini o bura kwlwi bwrawi poja twi twi bo bini nok bwkhak himwi phainani nangkha. Tai haikhe himwi phai hinkhe no bo kaham kwrwng khe no kunu mote bini nogo thangwi sogwinani nangkha. Tai aboni koyek din por hinkhe no o je doni set je parani gwnang bo jongolo sikari khlainani hinwi bini dolrok bai khe korai kasawi thanani nangkha. Tai korai kasai thangkha hinkhe no mwswino malai rikha borok, tai a mwswino manjaktwi manjaktwi khe romwi riphirlainani nangkha. Tai haikhe riphirlaite riphirlaite hinkhe no borok janija dol kaklai kwmalaibaikha, tai horbo wngnani nangkha. Tai hakhe aphuru kheno o je doni set bo kisima lama siliya bolongo kwmai thangkha, tai yang yang aswk khe kudiwi 3-4 ghonta lama rwtugwi nai naikha, tai yang yang rwtugwi kisa phano lama manliya, tai lama siniliya, haikheno hor wngwi tongnani nangkha. Tai nobar watwi phainai, belai kheno buphangrok kuak rwbainai, tai belai kheno nokharok philigwi nai kirima sincha khlainai, andra gundra khlaiwi kirima sincha wngwi tongkha. Tai bini korai kisa phano kha bwthajakliya, bini gana tongna soiliya, kirijakma bai je o korai je suraksat je bini kha phola bomya jagao thangwi nai a jagani kharwi je bo phola bama jagao kharwi thanani nangkha. Tai a doni set tongma jagao bo phola bomjakliya. Tai aboni bagwino koraino bo, bo manliya. Tai yang yang naharwi nai naimani bo kunu pala se manliya. Tai tamo khlainai tamo soknai bo pala manliya. Tai aphuru khe twrwk twrwk watwirok thangnani chengkha, tai teisa pila lahai wngkha hor phano. Abo hinwi bo kaisa nok nuhumani kwlaikha chati chwng rere khe. Tai bo aro thangkha, aro thangwi nai bo saina nangkha bini je gotona, ang sikari khlaina phaimani tini lama korowi watwirok manjagwi nai, ang nok lama siliya lama korowi, tai nwng tini ano nini nogo horsa tonwi da mano hinwi nai a chwrai siklano swngnani nangkha nok malikno. Tai a chwrai sikla saka, "Tamo tongmai wngnani, nwng kaham kheno tongdi, tei nwng nisinto kheno uanai kheno nwng je ang chatwino chaui nai nwng kaham khe oro bisram khlai aram khlainai nwng thwi mano. Tei khwna phunglaikha hinkhe nwng nok lama nono ang tunwi ri mano," hwnwi nai o chwla sikla sanani nangkha. Tei aphuru khe bono aswk khe jotno khaikha, a chwrai sikla je doni setno bono dud kharwkha, tai podre pod seba khaikha je bini nogo nwngjaknai chajaknai ador khainani tongmani belai kheno bono ador khlainani nangkha. Tai o doni set sakha, "Ani korai le ang khwna bahai khe manai," hinwi nai. Tai o chwrai sikla sakha je, "Nini korai no ang rutugwi kari rwano. Tai nwng ta uanadi, nwng aram khe nijini kheno thudi." Aphuru khe o doni set swngnani nangkha, "Nwng bahai khe ani korai no rutugwi manai, bo jaga jang kwmai tongkha," hinwi nai. Tai aphuru khe o chwrai sanani nangkha, "Ang o bolong wngkha kuna kuna saimano, bo biyang tong biyang kwrwi, ang bono rutugwi kariwi rwi mano," hinwi nai sakha, "Nwng nisinta kheno thudi," hinwi nai. Tai o doni set mwktwrwi thanani nangkha kok sate sate kheno. Tai aphuru khe o chwla sikla bo musuno hor phwnangwi bolongo nongkhornani nangkha. Tai bolongo nongkhorwi nai rutukte rutukte khe bini koraino rutugwi kari twi phaikha. Tai bini korai bolong gurini aro chajak phano bo haino hai bini yakni ada kaham kaham naiwi bini koraino bo seba khlaiwi muthunani nangkha. Taini naikha hwnkhe no doni setno iko nini korai hinwi korai bo yapharwi rwkha. Tai doni set belai kheno hamjakha, belai kheno kha kwchangjakha je o chwla siklano nugwi. Tai o doni set bono swngna nangkha, "Nwng tamo nogo saichung da tong? Nwng bahai khe tong, nini poribar sab sab tong?" Abo swngnani nangkha. Tai nono sabo aswk mohai khe giyan rwkha hinwi nai swngkha. Tai o chwla sikla sakha, "Ani babu masa bura tongo, tai ani babu bura wngkha o tei kaisa nok jupri o tongo, tai ani babu no ano phwrwngo," hinwi nai sakha. Tai doni set aphuru khe bini babu bai phano malai thanani muchungjakha. Tai bini babuno thangwi sainani nangkha, doni set thana naikhe babu malai phaidi hinwi nai bini babu burano thangwi sainani nangkha. Tai bini babu sakha, "Ang bo bai bahai khe malai manai, nono ang sana phano satok liya," hinwi nai sakha. Tai aphuru khe sakha bwslano, "Bo ang bai malainani hinkhe tai 3-4 din tongwi nai thani hinwi nai sadi," hinwi sakha. Tai doni set aphuru khe bwslano sanani nangkha, "Nono ang sana phano satokya, ang tangwi o doni set bai malaiya, tai malai manya wng." Tai doni setno sasidi, babu himwi maya, tai bo a jagani nongkhorwi maya, tai lumjak, osusto wngjak hinwi sadi. Hinkhe bo ang bai malaiyawi da thangno, bo ang bai malaiyawi thangma hwnkhe no belai no kaham hinwi nai bini bwslano sakha. Tai bini bwsla thangwi saikha je doni setno, "Babu belai kheno hamya, nwng bai malaina phano bo phai maliya, bo belai kulum, nwng thana khe thangwi mankha," hinwi nai doni setno sanani nangkha. Tai aphuru khe doni set bo belai kheno chinta khlaijakma hinwi bo bini bwkhano uansugwi nakha je bahai khe aswk ang oro hai khe ador pason khlaijagwi, aswk jotno khlai theka bai theka par khlaijakma ba, je o doni bekti, mohan bekti no malaiwi ba ang thanai. Ang nini babu bai malai thanai, nini babu no aro ano talang di hinwi nai o chwla sikla no sanani nangkha. Tai o chwla sikla o doni set no talangwi bini babu no aro phunugwi rinani nangkha. Tai aphuru khe o doni set a burano nugwi sinna nangkha je ekdino bo nogo sitokya khlaiwi bono sikok mangkhok hwntrwngwi, bono nogo muthuya help khlaiya khlaiwi par khlai rohorjaknai bura hinwi bo sini manani nangkha. Tai aphuru khe bo yathek yak romwi kwlaiwi kabwi khulumna nangkha je, "Ano maap rwsidi, ang nono je mohai khe nogo thuwi nai thanani, nono bisram khlainani rwya wngma bai ang belaino ogyan wngkha, ano kisa nakar sidi," hinwi bo bini yathek romwi nai kwlai khulumnani nangkha. Tai o bura aphuru khe sakha, "Abo hai gotona rokno nwng tai ano muitu khlaiwi maap tai ta sansidi, tai nwng ano maap bo sana nangya. Tamni bagwi hwnkha khe abo hai gotona rokno ang pogwi thanani muchungo," hinwi nai o bura sanani nangkha. Tai aphuru khe bo kwlai kitik khlainai maap sanwi lasi kiting phano bini mwktwi narakmale kha khamwi bo kabwi yathego kwlaiwi bo nogo phirogwi phainani nangkha. Phaidi hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok kothomano khwnawi belai khwnatokjak khwna ang kha khaio norok comment khai sadi je o kothomano khwnawi chwng tamo swrwngjaknai mankha. Tai norok choya karwi nai tongdi, like, comment, share tei subscribe bell icon khaina ta pokdi. Tini bagwi aswk no si thung, jotono no hambai.